Dios. Listo, pito mierda. Qué corazón, por Dios. Miren la hoguera, muchachos. Miren la hoguera, muchachos. Por el medio del Facebook. Miren la hoguera, muchachos. Miren la hoguera. Miren la hoguera, muchachos. Mirenla. Para todos los amigos del Facebook mío. Esta perra. ¡Ra! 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 ¡Germán! ¡Yeah, yeah, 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 yeah! ¡Yeah, yeah, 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 yeah! ¡Ra! ¡Ra, Germán! ¡Vamos! ¡Esa hermano, lo verá! Para todos los amigos del Facebook, 6 meses, muchachos. No tengo nada que mostrar, amigo. Acá están. 7 picudos, vamos.